Туохтааҕар да улахан баай, Турция остуоруйата Биир дьадаҥы уолчаан дьадаҥытынан мэлдьи үҥсэргиирэ: «Хайдахтаах курдук үчүгэй буолуо этэ, өскөтө мин улахан баайдааҕым буоллар, оччоҕо көр-нар ортотугар олоруохтаах этим» диэн муҥатыйара. Тааһы чочуйааччы биир кырдьаҕас ааһан иһэн эдэр уолчаан ити курдук үҥсэргиирин истибитэ уонна ыйыппыта: «Туохха үҥсэргиигиний? Эн бэйэҥ улахан баайдааххын буолбат дуо?» «Мин улахан баайдаахпын?» соһуйбута эдэркээн уолчаан. «Ханна баарый ол мин улахан баайым? Мин дьадаҥы буолбаппын дуо?» «Тугу ылыаххын баҕараҕыный, аҥардас аҥар хараҕын иһин, харахтардаах буолбаккын дуо?» оҕонньор ыйыппыта. «Туох буоллун?» Эдэр уолчаан куттаммыта: «Харахпын төһөлөөх да баайга биэриэм суоҕа» «Үчүгэй» диэбитэ тааһы чочуйааччы, «оччоҕо аҕал миэхэ аҥар илиигин бустаран илиин иһин бэрт үгүс кыһыл көмүс ылыаҕын» «Суох, кыһыл көмүс иһин илиибин бустаран биэриэм суоҕа» диэбитэ эдэр уолчаан. «Өйдөөтүҥ дуо хайдах курдук баайгын, оччоҕо тоҕо дьадаҥыбын диэн үҥсэргиигиний? Итэҕэй миигин, киһи туохтааҕар да улахан баайа доруобуйата уонна күүһэ Олору ханнык да баайга атыылаһан ылыаҥ суоҕа, диэбит оҕонньор уонна бэйэтин суолунан бара турбута.